Hrơi anai hrơi dua mơyang, ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai tui Yôhan, črăn 13 mơ̆ng glông 21 truh pơ 38. Laih anŭn Yêsu Khua bơngơ̆t amăng pran jua, Ñu ngă gơ̆ng hăng laĭ: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, sa čô amăng ƀing gih amra jao ba Kâo. Ƀing čuăt tui tlak tơdruă kơ Ñu, yŏng yư ƀu thâo Ñu laĭ pô tơnăn kơ hlơi. Dŏ ah ƀơi tơdah Yêsu Khua, hmâo sa čô amăng ƀing čuăt tui pô Yêsu Khua khăp, Simôn pơtao jrao, pơƀuh kơ pô anŭn hăng laĭ: Lĕ bĕ, ñu či laĭ kơ hlơi anŭn. Pô anŭn ah ƀơi tơdah Yêsu Khua hăng laĭ kơ Ñu: Ơ Khua, hlơi anŭn? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Anŭn pô Kâo amra brơi ha čĕp Kâo jơrŭ anai. Laih jơrŭ ha čĕp, Yêsu Khua brơi kơ Yuđa ană Simôn Iskariôt. Laih sa mơbah Satan mŭt amăng Yuđa yơh. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ Yuđa: Hơgĕt ih či ngă, ngă bĕ tañ. Amăng ƀing pô dŏ ƀơ̆ng huă, ƀu hmâo hlơi thâo yua hơgĕt Yêsu Khua laĭ kơ Yuđa tui anŭn. Yua kơ Yuđa djă kơdŭng prăk, anŭn hmâo pô pơmĭn Yêsu Khua laĭ kơ Yuđa: Nao plơi bĕ dŭm anŏ ta či yua amăng hrơi Paskha, ƀôdah pơpha hơgĕt hơgĕt kơ ƀing rin thơ. Laih tŭ ha čĕp anŭn, Yuđa tơbiă mơtam hăng jing mơmŏt mlam laih. Lơ̆m Yuđa tơbiă laih, Yêsu Khua laĭ: Tŭ tă anai ư-ang laih kơ Pô Ană Mơnuih, hăng ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih. Tơdah ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih, Khua Yang Adai amra pơư pơang mơ̆n kơ Ană Mơnuih amăng Ñu pô. Hăng ră anai mơtam, Khua Yang Adai amra pơư pơang kơ Pô Ană Mơnuih. Ơ ƀing ană đet, Kâo dŏ tŏm gih ƀiă dơ̆ng đôč. Gih amra sem Kâo, hăng kar Kâo laĭ kơ ƀing Yuđaiô: Pơpă Kâo nao gih ƀu dưi truh ôh. Ră anai Kâo laĭ anŭn mơ̆n kơ gih. Simôn pơtao laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, pơpă Ih nao? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Pơpă Kâo nao ră anai ih ƀu dưi tui Kâo ôh, samơ̆ tơdơi ih amra tui Kâo. Pêtrô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, yua hơgĕt ră anai kâo ƀu dưi tui Ih ôh? Kâo amra pơrơngiă tơlơi hơdip kâo yua kơ Ih. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ih amra pơrơngiă tơlơi hơdip ih pô yua kơ Kâo hă? Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ ih, mơnŭ aka ƀu tơyŏ ôh, ih hơngah laih kơ Kâo tlâo wơ̆t. Ơ mơ̆ tơyŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi dua mơyang, hră hiăp ngă gơ̆ng brơi ta, Yêsu Khua bơngơ̆t amăng pran jua Ñu, yua kơ Ñu čĕ gem hrơi Ñu tŭ añ kơ tơnap. Ƀing čuăt tui Yêsu Khua, Pêtrô hăng ƀing gơyut ñu dŏ tŏm Yêsu Khua. Samơ̆ lu tơlơi huĭ huañ amăng khul ƀing anŭn mơ̆n. Anŭn yơh lơ̆m Yêsu Khua bưp tơlơi tơnap, ƀing čuăt tui Ñu đuaĭ kơdŏp abih. Anŭn yơh abih bang ƀing ta tơdu hla tơba pran, amăng tơlơi hơdip ta lu tơlơi huĭ huañ. Ta tui Yêsu samơ̆ lu tơlơi huĭ huañ, lu tơlơi tơnap tơnŏng juă kơ ta mơ̆n. Anŭn yơh ta kơkuh rơkâo Yêsu Khua thim pran gưt, ta hmâo pran jua, hmâo pran kơtang jua Adai gum djru, ta mơ̆ ta tui Yêsu Khua truh pơđŭt, ta hmâo pran tơlơi hơdip hăng pơ̆ng pơtlaih. Rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi ta tui Ñu, klŭ tŭ añ kơ tơnap klăm kâo pơrơkan ta pô tui Yêsu Khua nanao mơ̆n. Kơnang tui amĭ ama ơi mơyang Yôsep iâu laĭ gum ƀing ta nanao mơ̆n. Amen.